Jiske hat útfûn dat it de. Hallo! Hey! Yn de kennel, kom! Ik ha de hûn net mei, dus ik klied jim net. Byt mar lekker op. Goed zo. Wy meie net kleie, dat falt my hiel bêst. Dus, Aanst meie we kleie. Aanst meie we kleie, mei de klaai. Dan de tomaat. Dan de sla. En dan de bovenkant. Oh, shit. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Ik bin even blok om mei Jiske. Hearlik eefkes. It is net super lekker waar, mar it wie no even droech. Dus dan wol ik toch wol echt even nei bûten. Want hiele dagen binnen sitte, dat is net oan my besteed. Dus even lekker in kuierke mei dit leave hûntsje. En dat komt dan wol wer moai út dat Jelke thús is. Kin dy moai by Ylda wêze. Foar hjoed op de planning. Nou, ik ha allegear húshâldlike taakjes. Wask opfouwe, stofsûgje, himmelje, oprûmje. Dat soart dingen. Mar ik ha ek mei Yldau wat leuks helle. Want Yldau hie wat sinten krigen fan oerbeppe Tjits, sa ik ek. En dan mochten se beide wat leuks foar helje. En Yldau hat klaai útsocht. Dêr kinst leuk hamburgerkes en spul mei meitsje. Dus ja, dat wol ik aansten. Dat as ik alle oare dingen dien ha, woe ik dat eigenlik wol even mei Yldau dwaan. Even mei de klaai dwaande. Nou ja, en it is toch gjin waar om bûten. No is it eefkes droech gelokkich. Dus ik lit no de hûn even út. Nou, hy is al aardich fier, sa sjogge. Hey Issy! En de oare beestjes gean ik even dwaan. De geitsjes en de knyntsjes en de hintsjes. En dan starte we sa de dei moai op. Dus ik soe sizze, ferjit net te abonnearjen en te liken. En ik nim jim hjoed wer mei. Goed zo, kom mar jonge. Hey, kom mar. Goed zo. Nou, dan doe ik Jiske altyd hjir even hinne. Kom eens, yn de kennel. Kom maar. Want Jiske hat útfûn dat it de... Hallo. Hey, yn de kennel, kom. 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 Goed zo. Kom sa wer by dy. Want Jiske hat útfûn dat it hiel leuk is om achter de hinnen oan. Nou, en dy hinnen dy fine dat net. Dus ik doe him no altyd eefkes hjiryn en dan hel ik him der sa wer út. Want dy hûn dy is sa entûsjast altyd. Dat is ek echt bokser eigen. Dy kin dan ek gewoan echt net rêstich wurde. Dy wurdt sa entûsjast fan al dy oare beestjes. En ik leau oprjocht dat hy se niks oandwaan sil. Hy wol allinnich mar boartsje, mar sa't ik sei, dy hinnen fine dat net per se hiel grappich. Goeiemoarn jonges! Ik bin der! Iten, iten! Siet jim hiel op te wachtsjen, hé? Ja man, ik bin der! Hey, Knini, sjoch. Alsjeblieft. Lekker ite. Jim ek lekker ite? Wol jim ek wat ha? Jim ha noch niks, hè? Kom mar, sil ik jim noch even wat jaan. Jim ha it bakje yn it wetter smiten, dat is net sa tûk. Ja, ik sil it foar jim pakke. Sja. Ik ha de hûn net mei, dus ik klied jim net. Yt mar lekker op. Goed zo. Wol jim niks ha? Wol jim niks? Of wachtsje jim tot ik fuort bin? Ik doe jim niks, hè? Lekker ite. Oant moarn, skattebekjes. Lekker ite. Nou, stelt eigenlik ek niks foar, samar klear. Dus dat is wer klear en ik bin noch hieltyd droech. Der komme donkere wolken oan, tsjek. Dus ik sil sjen dat ik tegearre mei Jiske gau wer thús kom. En dan stiet der in hiele leuke mand fol mei wask op my te wachtsjen. Hâld ik sa fan, hè. Dus ja, hjoed even Tjits de húsfrou. Wolst ek wer mei? Achterút, sitte, goed zo. Yes, go. Kom, kom maar. Drok te makken. En ik bin wer thús, lekker by it waarme kacheltsje. Oh, lekker, lekker. Ah, Saak syn skuon wiene wer kletst troch wiet. Dus dy stean foar de kachel. En dit mei ik even opfouwen. Joepie. Oh ja, en dit hie Ylda dus útsocht foar de sinten fan Bep Tjits. Dus dat gean we aansten ek dwaan, ha ik beloofd. Mar se woe earst even in knipperke dwaan. Nou, dat fyn ik in goed idee, dus dy giet lekker koesen. En dan gean we aansten hamburgers meitsjen. Hast no al sin yn, tink? Hearlik. Nou, mar Jelke giet best wol goed, hè, jou? Ja. Ja. Do ferfeelst dy dea? Oh. Jelke is net echt in stilsitter, dy moat no dus 5, 6 wiken echt stilsitte. Mar. Kwa pine giet it hiel goed. Brace. Noch fjouwer. Noch fjouwer. Sjoch, hy is al oan it ôftellen. Moarn noch 4 wiken. Moarn noch 4 wiken. En hy tinkt dat er noch fuort wer alles kin, mar... Ja, dokter sei, kinst alles dwaan, dus ik kin no ek in radslage en. Oh, no sjoch, krekt wat. Mar ja, dy brace sit hiel beroerd, hè? Ja. Mear lêst fan de brace dan fan de knibbel. Mar ja, wy meie net kleie. It giet folgens my hiel bêst. Dus. Aanst meie we kleie. Aanst meie we kleie, mei de klaai. Ja, no ja. Hy is ek de leukste thús. Ik moat ek wol hiel folle te ferduren ha hjir thús, hear, mei him hieltyd hjir op 'e bank. Mar ik fyn it ek wol gesellich. Foaral mei dit minne waar, hè? Ja. Komt hielendal goed. Dus ja, ik sil dit eefkes opfouwe. En dan, ja, as Yldo aanst wekker is, gean we dus broodje hamburger meitsjen en broodje worst. Sin yn! Sa, wask wer opfoud. En jonges, der is in lyts, ja, probleemke ûntstien. Ik hie mei kryst, hie ik allegear moai krystspul brûkt by it wurk en sa. En hie ik ek moaie kleedsjes, twa reade en ien wyt. Nou jonges, ik kin jim fertelle, dy wite is in bytsje rôs wurden. Ik wie fergetten dat dy wite dertusken siet. Ik hie it allegear yn elkoar propt en ha ik sa yn de waskmasine smiten. Dus no ha ik twa reade kleedsjes en ien rôzen. Domste fout dy'tst meitsje kinst. Nou, ik ha 'm makke. Ik bin wol bliid dat it de krystkleedsjes binne en net in wyt shirt of sa, want no ja, dit is wat foar de sier. Mar echt sa stom. Dus ja, no ha ik in rôs kleedsje. Ik sil dit even oprêde. Sake dy is krekt thús kaam mei Ivan, dus no ja, dy gean lekker boartsjen. En Yldo sil ik sa fan bêd ôfhelje, want oars wol se jûn natuerlik net sliepe. Dus en dan soene we aanst mei de klaai. Hey Wyfke. Hoi, goeiemiddei. Hey, hiest der sa lekker koest? Hé man, wat luister je hearlik. Hey skat. Wat wolsto? Noch eefkes wekker wurde? Mei my by dy lizze? Ja? Ik kom lekker by dy lizzen. Hearlik. Ja, skatje. Oké, nou wat ha we der allegear yn, Yldo? Wy ha in pizza makke. Nee, in hamburger makke. Hé joh. Gele klaai, griene klaai, brune klaai. Read toch? Ja, liket wol in bytsje, it is wol hiel ljocht read. En in bytsje, ja, hoe noemst dit? Sânkleur. Sânkleur. En dan ha we in spatel en pantsjes. Nou, sille we eens even in lekkere hamburger meitsje foar Sake en Ivan? Ha jim ek sin yn in broodje hamburger spesjaal, jonges? Ja? Nou, dan gean we foar jim meitsjen. Oké, wat moatte we earst meitsje? Eigenlik earst it broadsje, tink ik, hè? Ja. In ûnderkant en in bovenkant? Ja. Oké. Meitsje ik in slaadblêdsje. Ik doe even sa om myn búkje. Oeh. Dat fielt grappich. Lit op dyn klean komme, hè? Sjoch, soe it slaadblêdsje. Wat fynst fan dit slaadblêdsje? Moatte we dy noch in bytsje útsnije? Wat fynst fan dizze hamburger? Deze ek deryn, hè? Ja, ik tink dat dat in bytsje te folle is. Sille we dat in bytsje ôfhelje dan? Ja. Is klear foar? Ja. Moat Yldo him aansten helemaal yn elkoar sette, de hamburger. Ik moet hjir wat Meske. yn dwaan. Kinsto dizze derop drukke, dizze tomaat? Dy moat hjiryn. Kinsto dat foar mem dwaan? Nee, mem. Hjiryn. Ja, en dan plat drukke mei de hân, mei de hiele hân derop. Dan ha we in tomaatsje, hè? Binne we moai oan it klaaien, net Jouke? Prachtich. Kinne we dit goed, né? Nou ja, dêr sitte we, hear. Nee, de tsiis. Ja, ik bin bezich. Tsiis komt deroan. Earst it ûnderkant fan it broadsje. Dan moat der in hamburger op. Dan de tsiis. Dan de tsiis. Dan de tomaat. Dan de sla. En dan de bovenkant. De bovenkant. Sille we dy by Sake bringe? Oh, sjoch. Sille we dy by Sake bringe? Bring mar hinne. Sjoch jonges, hjir is de earste. Oh, mei ik dy wol? Ho! Ho! In selfboupakket dit, Sake. Makket niks. Moat earst it ûnderkant fan it broadsje. Moat me opdwaan. Nee! Moet eens op. Wêr is de ûnderkant fan it broadsje? Oh, dêr hast it al. Ja. Oh, lekker, lekker. Op. Nou, no moatte we ien foar Ivan meitsje. Of moatte we foar Ivan in broadsje woarst meitsje? Koe ik woarstje meitsje? Meitsje we no in broadsje woarst foar Ivan. Dat wie tige slagge. Dan gean we no dy meitsjen, Hilda. In broadsje mei woarst. Foar my stiet der achterop wat handiger. Sjoch hjirre. In broadsje mei tsiis, woarst, sla en uiering. Moat dy mar rôze? Ja, paksto de rôze kleur? Ja. Broadsje woarst. Sjoch, brune bal, broadsje, broadsjeachtich. Ja, moat ik, oh, moat ik broadsje meitsje? Ja, dat kinst wol even meitsje. Dan meitsje ik de tsiis wol wer. Dêr bin ik hiel goed yn. Sille wy de tsiis noch meitsje? Noch in plakje tsiis? Mar ik moat him even op my meitsje. Net him krekt mekke. Dy sla kinne we wol wer brûke, toch? Sjen dat ik yn de bakkerij wurke ha, hè? Ja, in echte bakker. Echte bakker. Even sjen, woarstje hienen we, broadsje. Moat noch wat sla meitsje. Nou jonges, wat lekker burgerlik binne we bezich, hè? Lekker leuk, lekker leuk man. Nou jullie, gean mar tsiis op. Wat sille se der mear fan dy uieringen of zo? Oh, ik had het. Nee, is hartstikke En dat mooi. is een hele mooie tsiis. Leist do de oare tsiis ertussen? Zo. Nee. Moatte we even opnij dwaan? Ja. Nou, let op. Wêr is de wals? Ja, dat is de roller. De roller, hè? Ja, dan mei it Een beetje erin drukken. Zo, it woarstje derop. Woarstje derop, sjoch, krekt sa hjir. It woarstje derop. Oh. En dan mei er op it pantsje lizze. En dan moat, sille we dit op in oar pantsje dwaan? Dogge we de sipelrinkjes en de sla. Dan doe alle bossen. Sa. De slaatjes. Sil ik dit oan Iwan jaan en doe dy? Ja. Oké. Voorzichtig. Ja, voorzichtig, anders leit er wer oer de flier. Sjoch Iwan, wy hawwe wat lekkers foar dy. Ik ha sla en sipelringen en Ildo hat in broadsje hotdog foar dy. Oké. Lekker ite, hè? Ja. Ha we wat tiid om te iten? Net echt, hè? Sake moat ek wat ha. Sake hie al in broadsje hamburger hân. Wolst noch wat, Sake? Nee, ik sit hiel fol. Oh, nou wat wolsto sels ha? Wêr hasto sin yn? Kinst ek wat foar dysels meitsje. In bytsje slaatsje, no dy kin hjir bovenop. Kinst in bytsje grien en dan yn dy. Dat is sla, dat is tomaat. En dit wie wettermeloen, dy ha we ek noch net makke, hè? Wettermeloen is in grien rantsje en in read puntsje. Ja, ja, ja. Sjoch, dit is moai wat beuzichheidsterapy foar Jelke, hè? Want ja, ik moat him wol wat bezich hâlde natuerlik, hè? No't er 4, 5, 6 wiken hjir thús sit by my. Mar it giet hiel bêst. Ah, ah, dat moat der bovenop, op dit rantsje. Ja jong, hasto dat oait sjoen dat der bovenop sit, dan moatst it rantsje derôf snije. Sjoch mar, ga se hjir ek. Sit it dan der bovenop? Jawol, sjoch mar goed. Der sit in dikke finger op. Sjoch mar. Ja, mar dan moat ik dit derôf snije. Ja, hast net goed dien. Even op 'e nij. Kom sei, hy it net goed. Hy it net. Hey, hey. Dezelfde kleur. Dezelfde kleur. Dat is grappich. Nou, sa better? Ja, dit fyn ik moaier. Oh, oh. Yt dan op. Yt dan op. Hearlik. Ik wol in pantsje erop. Nou, sil ik dyn pantsje ophelje? Ja, champignon hie Hilda krekt ek makke. Ik wit net wêr't dy no is, mar dy is Nou, krekt. ik fyn dat it allegear wol slagge is. Sjoch je dat? Tja, Oh, lekker alsjeblieft. Oh, dit binne de sipelringen seker? Ja. Oh, ik ha se sels makke, mar dat heart tink ik dan mei dêryn. Ja, ik tink al, wat binne se grut. Oh, sjoch, en mei dit ding kinst patatsjes meitsje, hé. Dit is in patatding. Sille we patatsjes meitsje? Meitsje ik patatsjes hjiryn. Sjoch, let op. Hjir komme patatsjes oan, Hilda. Patatsjes. Patatsjes. Hele lange patat. Sil ik de ôfsnije? Ja, wolsto dat dwaan? Oars om it mes, mar sa kin it ek wol. Ja. Moat dy ek op in pantsje? Ja. Sjoch, dan doe ik der even ôf. Oh, lekker, lekker, lekker. Oh, sissy, ha ik in hiele grutte burger makke. Maar wat is je? Joekelgrut. Mar sjen hoe heech. Wow. It past der net yn 'e mûle. Nee. Sjoch, wy ha lekker patatsjes makke. Sla derby. Sa. Sla by de patat? Net goed? Bytsje fitamyntsjes derby, heit. Mayonaise. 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 Ja. Wettermeloentsje derby. Sipelrinkje derby. Hamburger derby. Broadsje derby. Tomaatsje. Noch in hamburger. Nou, eet smaaklik, hè? Lekker ite, hè? Nou jonges, wy piele noch lekker even troch. Wy krije jûn ook broadsje woarst, broadsje hamburger spesjaal, sipelringen, patat. Ildo hat hjoed it iten fersoarge. Lekker man! Wy soene sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûmke omheech en ferjit net de tsjilip te downloaden foar dyn tablet as. De vlog. Oant de nije tsjitvlog! Hey! Hey!